Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan serta keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kajian kitab Al-Mukhtasar Al-Latif. Di perjumpaan terakhir, kita masuk pembahasan tentang air mutlak. Air mutlak adalah air yang sah dipakai gasan baudu dan mandi wajib. Itu ringkasnya. Air mutlak adalah air yang kada berubah warna, rasa, ataupun aroma dengan perubahan yang besar disebabkan bercampur sesuatu yang mungkin-mungkin saja kita jaga supaya kada tercampur. Kalimat ini semalam harus pian pahami. Fa idza taghayyara ta'mul ma. Ulangi sedikit. Apabila banyu, banyu mutlak nang murni itu berubah rasanya, rasanya berubah, warna kada, aroma kada, yang berubah rasa. Atau gambaran kedua yang berubah warna. Rasa kada berubah, aroma kada, warnanya yang berubah, nampak di mata. Atau gambaran ketiga, aromanya yang berubah. Warna kada ubah, rasa kada ubah. Di tiga gambaran ini, apabila perubahannya itu ganal, artinya rasanya nampak banar ubah daripada banyu tawar. Atau kasus kedua, warnanya ubah banar dari warna standar banyu. Atau kasus ketiga, baunya manyangat banar, ubah daripada bau asal banyu nang kada kaciuman. Kalau perubahannya ganal di tiga aspek, di tiga gambaran itu, dan ternyata sebab berubah tiga unsur tadi gara-gara tacampur sesuatu yang suci dan sesuatu tersebut mungkin-mungkin saja kita jagai supaya kada tercampur, maka perubahan tadi berdampak banyu tersebut kada sah lagi dipakai baudu dan mandi wajib. Nah, kurang jelas apa itu? Kalau pian menjumpai banyu berubah rasanya, pian cobai. Napa nih pina masam? Ta'am berubah. Atau pian lihat warna ubah jadi coklat, misal. Atau habang, atau kuning, atau jingga, atau pink, atau ungu, pelangi-pelangi. Atau yang ketiga, baunya yang berubah, rih. Kaciuman nih banyu kenapa bebau kayak ini? Sebelum pian pakai gasan baudu, pelajari berubahnya karena apa ngini. Kalau berubahnya bercampur sesuatu yang mungkin-mungkin saja kita jaga. Contoh, rasa berubah jadi manis. Kenapa? Tercampur gula. Mungkin-mungkin aja dijaga. Berarti itu ada unsur urang nang mencampuri, memasukakan gula. Maulah gula berjalan sorang ke banyu? Ada nang menggawi, dan itu memungkinkan kita menjaga supaya kada tercampur. Maka banyu nang manis tadi kada sah lagi dipakai baudu. Kenapa? Berubahnya karena sesuatu yang mungkin-mungkin aja dijaga. Ketika ulun menyebut mungkin-mungkin saja dijaga, berarti ada gambaran kasus sesuatu atau banyu yang berubah sabab sesuatu nang kada mungkin dijaga. Kalau gula tadi mungkin-mungkin dijaga, kita tangati urang nang menyampur, jangan dicampur nih gasan baudu ja pian, mungkin dijaga itu. Lalu bagaimana gambaran contoh sesuatu tu berubah, banyu tu berubah karena sesuatu hal nang kada mungkin dijaga, seperti berubahnya banyu sungai, jar ulun semalam. Banyu sungai berubah coklat. Sebab napa nintu? Gesekan dengan tanah-tanah sekitarnya. Banyunya mengalir, lalu coklat. Mungkin kada pian menjaga supaya sungai tetap murni, jernih, tembus pandang, kada coklat di sungai, mungkin lah pian menjagai? Kada kawa, sungai ganal luas. Berubahnya dengan sesuatu nang kada mungkin dijaga. Berarti apa hukumnya baudu banyu sungai nang coklat nang berubah warna? Tatap sah. Kenapa tatap sah? Kada mungkin dijagai perubahan itu. Lucut menjagainya. Mahadang banyu, wah, supaya jangan tegatuk tanah. Kada kawa. Inya begesek tarus di lantainya paling dasar, di sisi-sisinya, semakin barumbih sungai kiri kanan tu. Sadarlah pian, sungai-sungai daras nang ganal tu semakin tahun semakin bengkokannya beganal, berubah bentuk. Itu gesekan. Runtuhnya tanah-tanah nang begesek itu merubah warna. Atau berubah warna banyu di danau. Apa bedanya danau lawan sungai? Sungai itu mengalir, bermuara kena. Ada sambungannya ke laut umumnya. Kalau danau, tamandak. Danau itu satu tempat luas yang banyu di situ kada mengalir tapi tamandak. Apa bahasa Indonesia tamandak? Terdiam. Masih kurang sip, terdiam. Tamandak bahasa Indonesianya apa ya? Termendak. Sasat gitu ada. Intinya danau tu tamandak, kada mengalir. Umumnya warna banyu danau hijau. Umumnya lah. Sebab kenapa hijau? Lumut. Kalau banyu danau berubah menjadi hijau sebab lumut, sebab tempat nang inya tenggeri, inya diami, yaitu nang lumut-lumut, lalu jadi hijau. Sah apa kada baudu banyu danau? Banyu danau. Sah. Kada mungkin dijagai. Kawalah pian menjagai perubahan banyu tu jadi hijau? Pian benyalam, pian ambili lumutnya seberataan. Gagilaan. Danau sing ganalan ngintu pian jaga. Lain tadi berubah karena gula atau jadi hirang banyu di kolam, sakalinya dibuati kupi 2 kilo. Itu mungkin dijaga. Kawa kita managur urang nang merubah. Atau perubahan-perubahan nang pian pikirakan mungkin dijaga, berarti kalau berubah, baik warna, sebuting ja di antara tiga berubah, kada sah lagi dipakai baudu. Rasa berubah, lainnya kada. Aroma, warna kada berubah, rasa berubah, kada sah. Boleh diminum, tapi kada sah baudu. Suci, tapi kada mensucikan bahasanya. Atau berubahnya warna, rasa kada, bau kada, warna berubah. Dan kelihatan warnanya berubahnya ganal, besar perubahannya. Gara-gara apa contoh? Ada nang membuati satrup. Banyu di kolam, gasan baudu, dibuat urang satrup. Wah, berapa ember, berubah jadi habang. Sah kada baudu dipakai? Kada sah. Kenapa? Mungkin dijaga banyu tu dari dituangi dari Setrup. Ada tindakan pelaku manusia nang berakal membuatinya. Atau kada berubah warna, kada berubah rasa, tapi berubah aroma. Contohnya banyu bersih di drum, ada nang membuati minyak harum. Banyak tapinya minyak harumnya. Lalu harum banyu. Harumnya pekat banar, berubah. Sudah kada menjadi banyu murni lagi. Tapi biasanya rasa pun berubah gitu. Minum ja pian, mabuk. Sah kada besuci? Kada sah dipakai beudu dan mandi wajib. Kenapa? Berubahnya dengan sesuatu yang mungkin dijaga. Nah, mengertilah di situ dulu. Satu jadi antara tiga unsur ni berubah, kada sah lagi dipakai beudu. Apalagi kalau berubahnya sekaligus dua, rasa, warna. Apalagi berubahnya sekaligus tiga, rasa, warna, lawan aroma. Dan perubahannya besar, kada sah lagi suci, kada lagi mensucikan. Nah, ini nang dimaksud di kitab. Fa idza taghayyara ta'mul ma, apabila warna banyu berubah, rasa banyu berubah. Au launuhu, atau warnanya yang berubah. Au rihuhu, atau aromanya berubah. Taghayyuran fahisyan, dan perubahannya ganal, kelihatan, nampak. Bimukhalatati syai'in tahir, dengan bercampur sesuatu yang suci. Kenapa harus ada kata suci? Karena kalau bercampurnya dengan najis, game. Mutanajis dah, lain pembahasan. Ini bercampur dengan benda nang suci jua. Yastaghnil ma anhu ay yumkinu saunuhu. Yang mungkin dijagai supaya kada berubah. Nah, itu artiakan tuh. Yastaghnil ma anhu, yang mungkin dijagai. Yumkinu saunuhu, jar ulama. Yang mungkin dijagai untuk kada berubah, seperti za'faran, berubahnya banyu gara-gara janar. Mungkin kada dijagai? Mungkin, pasti ada nang menculup janar tuh. Tahulah janar, kunyit. Atau berubahnya usnan. Usnan ini sabunnya urang Arab, dari tumbuhan dipakai gasan sabun. Berubah gara-gara usnan. Kada sah lagi baudu. Kenapa? Usnan itu mungkin dijaga. Ada pelaku nang merubahnya. Wal jas, atau berubah gara-gara semen. Banyu campur semen berubah kada? Berubah apanya? Warna dan rasa. Tahu di mana, Beb? Suah sedikit tacicipi banyu semen. Melatik tak, ah, jur napa rasanya nih banyu semen. Rasa warna berubah. Kada sah lagi baudu. Kenapa? Mungkin dijaga perubahan dari tercampur semen. Atau nurah, kapur putih nang biasa melapisi dinding. Nurah bahasa Arabnya. Berubah jadi putih banyu. Kada sah lagi. Kenapa? Mungkin dijaga. Wal kuhli, atau berubah gara-gara celak. Mungkin dijaga dari celak. Dalam kasus-kasus ini, lam tajuz at-taharatu bih, banyu yang berubah tersebut kada sah lagi dipakai baudu. Kata kuncinya sebuting. Kenapa jadi kada sah? Percampuran dengan contoh-contoh tadi, sabarataan memungkinkan dijaga. Yastaghnil ma anhu. Nah, kalau sudah sampai situ paham, baru masuk wala yadurrut taghayyur. Dan dengarakan bujur-bujur. Kada papa parubahan banyu, baik rasa, warna, aroma, apabila perubahan tersebut bil mukti, karena kalawasan tadiam, satu. Banyu kalau sudah kalawasan tadiam, bisa rubah. Rasa rubah, warna rubah. Seperti jar ulun banyu danau, kalawasan tadiam, rubah. Tapi perubahan tersebut tetap kita sah baudu memakainya. Kada pengaruh perubahan tersebut. Kenapa jadi kada pengaruh perubahan tersebut? Kada mungkin dijagai. Adalah nang hakun menjagai, membersihi danau? Kadada nang hakunnya. Kada mungkin dijagai. Sehingga perubahan warna banyu karena kalawasan tadiam, kada pengaruh, tetap sah baudu. Wat turab, atau perubahannya gara-gara tanah. Ini jar ulun tadi. Menggesek tanah kiri kanan sungai tu, lalu jadi coklat banyu tu. Sah tetap baudu banyu sungai. Sah dipakai mandi wajib banyu sungai. Kenapa? Berubahnya karena begesek lawan tanah, dan tu kada mungkin dijagai. Tapi jar ulun semalam dengan catatan, ketika menyibuk banyu dari sungai, jangan pas tacibuk nang kuning. Kalau tacibuk nang kuning, di ember tu mutanajis jadinya. Di gayung jadi mutanajis. Jangan mendengar, "Ah, ini perubahan gara-gara tanah, kada papa." Itu tahi, Mang ai. Najis. Buang lagi ke sungai, culupakan pulang gayungnya, bersihi, hanyar cari nang kadada kuningnya. Sungai yang warnanya berubah, sah tetap baudu. Kenapa? Karena perubahannya begesek lawan tanah, banyu tersebut nang mengalir. Walau inya coklat sungai itu. Atau tuhlub. Nah, itu tadi. Perubahannya gara-gara lumut. Tuhlub tu lumut. Hijau banyu gara-gara lumut. Sah dipakai baudu dan mandi wajib. Kenapa? Kada mungkin dijagai, ngalih menjagai. Proses alami lumut itu. Wa ma fi maqarrihi wa mamarrihi. Atau perubahan banyu tersebut sabab apa-apa di tempat penampungannya, sama nih contohnya sungai jua, berubah gara-gara tanah nang menampungnya, atau berubahnya banyu danau gara-gara tanah nang menampungnya. Wa mamarrihi, atau berubah karena tempat banyu itu mengalir. Contohnya sungai jua, berubah warna banyu sungai karena mengaliri tanah, menggesek. La yadurru taghayyur. Maka di kasus ini seberataan kada mempengaruhi sahnya kita pakai banyu tersebut gasan baudu dan mandi wajib. Banyu laut pang, berubah rasa tu jadi masin. Sah kada baudu banyu laut? Sah. Kenapa? Karena perubahannya sabab tempatnya. Karena tempatnya ada garam, lalu berubahlah jadi masin. Sah kada baudu pakai banyu laut? Sah dong. Makanya nih bebuhan nang healing-healing ke Batakan, Takisung, healing-healing ke Kotabaru, baudu di banyu pantai, kada apa-apa. Sah itu. Atau pian baistilah mandi becabur ke dalam sungai, mohon maaf, ke laut, betinggalam, niat baudu di dalam, nawaitul wudu. Kaluar pian dari laut, sah wudu pian. Sah kada baudu kaya itu semalam? Sah. Cuman jangan kalawasan betinggalamnya. Lamas. Pian bekunyung di laut, nah, takantut, ah, batal wuduku. Betinggalam seawakan, nawaitul wudu dalam hati. Keluar, terangkat hadas pian, sah sumbahyang imbah itu. Cuman ganti baju. Basah. Nah, ini berarti banyu sungai terjawab dah. Sah walau berubah warna. Kan warna asli banyu tu apa? Tarang, tembus pandang. Berubah di sungai. Atau Sungai Duhat nih. Berubah kada warna Sungai Duhat nang di bawah jembatan tuh? Ada nang hakun baudu situ. Hijau, tapi ulun lihat sampah macam-macam situ, kada usah gin. Tercemar dah itu. Ada nang tebersih, kenapa makanya nang itu? Laut sah, banyu sungai sah, banyu danau sah. Wala yadurru taghayyur bimujawirin. Kada papa, artinya kada berpengaruh untuk sahnya berwudu apabila perubahannya sabab sesuatu nang kada tercampur. Mujawir itu tulis terjemahnya sesuatu nang kada tercampur, kada larut. Kada larut di dalam banyunya. Kal ud, seperti perubahan dengan kayu. Kaya apa maksudnya, Bib, berubah karena kayu? Ulun beri contoh. Kayu pian tatak-tatak. Kayu tu pian tatak-tatak halus-halus. Pian timbai ke banyu di ember. Kelihatannya bercampur, hakikatnya itu kada larut karena kayu itu benda padat. Lalu banyu tersebut sah kada bawudu? Sah. Cuman bisa tetaguk bakas kayu tadi pian. Kalau bicara sah, sah mengangkat hadat. Kenapa? Karena inya mujawir, sesuatu nang padat, kada bercampur, kada larut di dalamnya. Beda kalau perubahannya mukhalatah, bercampur, larut, merubah dari keaslian banyu. Kalau perubahannya apa nang biasa nang kita menggayat kayu tu lalu serbuk-serbuknya tu apa ngarannya? Bubuhan Wantilan mengerti tu? Gabuk kah? Gabuk. Nah, berubah pian taburi gabuk di ember, kemudian kelihatannya berubah. Selama gabuk tadi kada larut di dalam banyu karena inya mujawir, benda padat, selama itu, itu tetap sah dipakai baudu gitu. Cuma bisa kalimpanan kena. Kalau bicara sah, tetap sah. Ini nang dimaksud la yadur at-taghayyur, kada papa, artinya tetap sah baudu dan mandi wajib dengan banyu nang barubah, tapi perubahannya sebab sesuatu nang kada larut, nang kada bercampur. Kal ud, seperti kayu, wad duhn, seperti lemak atau minyak, itu kada bercampur, kada larut. Bimoli buat ke banyu inya bercampur kada? Bimoli, minyak masak tu nah, minyak gasan bemasak. Buat ke banyu di ember, bercampur kadanya? Dah, mujawir. Kada mau minyak dan banyu tu kada mau bersatu. Sebagaimana hatiku tidak bisa bersatu dengan hatinya. Oh. Mau. Kata-kata kanak wahini macam-macam. Wad duhnil mutayyab, seperti lemak nang diwangikan, atau intinya kayak minyak lamak gitu nah. Kada papa, kenapa? Kada larut, kada bercampur. Wala tasihhu taharatu bima tutuhhira bihi min hadatsin wa najasin. Ini pembahasan lain pulang. Dan kada sah banyu, kada sah mandi wajib atau baudu dengan banyu yang sudah dipakai gasan bersuci sebelumnya, gasan mengangkat hadas atau membersihi najis. Banyu nang titik setelah mengangkat hadas itu kada sah lagi dipakai gasan baudu. Kenapa? Disebut musta'mal. Banyu basuhan pertama muha yang ketika pian niat lalu dibasuh, menetes kan tuh. Seandainya ada nang maambil tetesannya beember, banyu nang tertampung di ember kada sah dipakai lagi baudu. Kenapa? Karena itu musta'mal, tapakai sudah gasan mengangkat hadas sebelumnya. Nah, lain hal kena nang musta'mal tadi dicampur banyu nang banyak nang lain, berubah pulang jadi suci mensucikan. Itu pembahasan lain pulang. Tapi kalau dibahas yang titik yang menetes tersebut dipakai pulang baudu, kada sah. Kenapa? Sudah mengangkat hadas. Begitu pula banyu nang sudah dipakai gasan membersihi najis. Contoh, tangan pian dikamihi anak, najis tuh, kamih anak, pian basuh. Yang menetes di situ itu kada sah dipakai baudu, bahkan mutanajis hukumnya. Siram, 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 siraman kedua tuh baru bersih tangan pian kena. Nah, ini nang dimaksud di kitab la tasihhu, kada sah, at-taharatu, bersuci, yaitu mandi wajib atau baudu, bima tutuhhira bihi, dengan air nang sudah dipakai gasan bersuci, min hadatsin, baik untuk mengangkat hadas, au najasin, atau wa najasin, atau banyu nang dipakai gasan mengangkat najis, membersihi najis. Kada sah keduanya. Nah, mengertilah itu. Tanbihun wallahu a'lam. Ini pembahasan tentang banyu dua kullah. Nah, insya Allah di perjumpaan berikutnya. Mudah-mudahan yang dibaca hari ini bisa dipahami, bisa dimengerti, dan mudah-mudahan bermanfaat. Amin ya rabbal alamin.